মামা, বহুত ৰখাই দিলে আপুনি। আজি কি কৰিবি অ? আজি ময়ো ৰখি আছো। দে, এইখন দে। যাতে তাত লিখা আছে। নাই, এই পাহাৰটোৰ ওপৰত তহঁতি কি লগাইছে? নে এইটো আছিলে নেকি? নাই। নহয়, এইটো বনাইছে। বনাইছে। ৰেপ্লিকা। এনেই এইটো পাহাৰটো আছে, অলপ মডিফাইড কৰি দিছে। মানে পাহাৰটো অলপ কাটি তাক অলপ মডিফাই কৰি দিছে। আৰু এই তলৰ শিলটো নদীটো বনাইছে। Good evening, sir. Now we have a sacred invocation program. ইয়াৰ গোটেই লিখাটো আহিছে। Is a tragic reminder of the mass suicide committed by adolescent members, both boys and girls, at Jirlong Youth Cooperative, unable to withstand the relentless cruelty and the wrong-headed headman and the who instructed him it of their Chileng Athepai. Chileng Athepai, West Karbi Anglong এতিয়াও আছে। Gibbons মানে কি? আগত আছিলে। কিন্তু আমটেকত এনেকুৱাই নে বেলেগ? তাতে আকৌ বহুত দূৰ আছিলে। হাইড্ৰ প্ৰজেক্ট লৈছে দাদা। এইফালে যাব লাগে। Athepai aphuthak ethe pini tame pachini pon. Chileng Athepai pute ako ahut Karbi akhei along jirsong dolo. Halabangso jirsong kechengcheng ke Borli akiri si jirsong kangthur chenglo. Labangso jirsong docheng ahut abangke Dichumai Rongpi si Klengsarpo lo. Pen laso dun Klengsarpo abangke Sam Ingti lo. Bangso pen vangbom vangbom ahut labangso jirsong atum aphan ladak ini ke jirsong along ke ningkan kethom ansi apor dochot, atum ningkan kethom lote jirsong isi ke kejutlo. Tebon sitame latum akai ahut labangso jirsong klembom ahut sitame rong asar abang kroikredetlo, je nangtum ningkan thom jutdet aphi sitame puthot ako jirsong kedamthu aphansi ako arpu pek thulo. Sitame monit akai along ke keklem kedam lok ke chokche. Lasi ino monit ke piso sumi ta do nangkok, en nangkok, hem rit chobuche nangkok. Labangso ajoine atoi ne si jirsong isi amatsi ho Putsari Anglong pen dak itum Boithalangso adung an la Chileng Athepai along vangsi alangtum jirsong pinso arlo do-an ave-an ta avam along chekok kreisi labangso Chileng Athepai along lorup. Sitame inut abangke aphisi kedo abangke cherotpetsi labang thithedetlo. Lasi ako rong asar aphan chethan nangthulo. Lasi Karbi aphurkimo along labangso jirsong atum ke la non itum kipu thero mate kipipo atum henlo pusi chethanpon. Lasi arna alanglitum ke arnam arni plangpetlo. Lapusonsi labangso acheleng athepai ke ilitum Karbi akhei aphurkimo along non pusitame chethan ponpo. Sir, ante la cheleng athepai ke kim-ik-etlo, lasi komat kapinkhat komat abidi pensi la cheleng athepai ke kim kerang pon? Labangso acheleng athepai kapinkhat mate nelitum Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society atumsi chingvailo je Karbi akhei aphurkimo arnisi kimvek nangji pusi nelitum song tiri ahin pen chingvailo. Halabangso bangphu kachingvai alongsi cheparai ponlo labangso cheleng athepai ke dak Taralangso along dovek nangji pusi nelitum kadokave kachingvai ateng pensi chedon sar si dak pakimlo. Lapen labangso kekim along nelitum kachinghon-ai CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame nelitum kapinkhat ateng pen nangchekroidunsi non nelitum labangso Taralangso Karbi Jutang Hemtunpi along nelitum keparjap ponlong ke abangke alangliphan ta choro-re ni. Kardom, pini nanglitum ladak cheleng athepai achetai along nangle apot nanglitum la media ahin aphan nelitum ahin pen akiro pilo. Athe ladak cheleng athepai pulote Karbi history along isi related do, kachirap lok do. So cheleng athepai aphan apor kom hek ahut ladak kasonse pon do ponlo, lapen laso kasonse pon ke isi tangdet aphi laso kelang me, labangke kadokave atum ta itum rat atum theklonglo, lapen laso kelang me aphan abangke kadokave atum ta ladak aning cheparongji aphan, lapen ladak ke ahokpet langdamlo pulote isi ahin pen langdam pulote suicide isi a-point bole pudet chok sa ahin pen langdamlo pulote isi romantic isi a-place ason, isi tragedy isi a-place asonlo. Lasi laso a-history pen itum pangbarlote history ke kaprek kaprek nanglitum si chinipo. Seta ladak sonse ponlo, dak alon dojot lapen langmesen lapen ladak ning dak nanglerok aphi kejui osomar aphan kepajui adim lapen ladak langroi lapen mirbari lapen inglong lason ilitum thek ponlo. Lasi laso akimi kelang me asonthot non a-festival along langdamlo pulote laso angbong pen ke la non Golden Jubilee na celebration along ke lata isi akimi, isi a-concept asonsi thek ponlonglo. Lasi vangon Karbi Anglong arat do-an ilitum ning isi, khei isi, jutang isi, ansose jutang jubat kepachan aphan along itum acheleng athepai aphan ta ansose pachethang nang, Karbi history ansose akangtui along pali nangpo aphansi ladak cheleng athepai ke bikhek ke KCS Central Committee atum lapen ladak Karbi Anglong Autonomous Council ning kachethenei akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon, keja pon abangphu alangli lason a-concept, lason abostu kasonse pon thek apot alangliphan kurvangthu pajirsi lapen Karbi akhei aphan alangli laso cheleng athepai pu laso hong achetai along vandet pen chinine pin abangphu aphan kepachini lapen laso kepachini pen Karbi akhei atum aphurkimo alamthe ha parengverji aphan alangli kematha asonthotsi itum kadokave atum ta cherapdun pen mesen pen avivir achampidun nang pusi laso cheleng athepai nelitum laso construction ahin pen nelitum ahin pen kadokave rat aphan ta langon ning cheparong non pu thansi nelitum nanglitum aphan nanglitum ta anakele pon nanglitum ahin aphan ta chorolo, kardom.